Hei sõbrad, üks teemadest, mida ma periooditi käsitlen ja mulle meeldib seda adresseerida, on meie mõtlemise vägi. Keegi on ütelnud, et meie elud liiguvad meie kõige enam domineerivamate mõtete suunas. Mida me kõige rohkem mõtleme, mis täidab meie meeli. Need võivad olla muremõtted, need võivad olla hirmumõtted, kahtlusemõtted, need võivad olla suure visiooni mõtted. Need võivad olla, et leida lahendus mingisugusele seletamatule asjale. Einstein töötas ühe teema kallal. Ütles niimoodi, et kõik mehed mõtlevad päev läbi paljud asjad üle. Mina mõtlen päev läbi ühe asja üle. Ja polnud siis ime, et ta avastas asju, mida siia maani imetletakse, et kuidas keegi üldse võib ükste ideede peale tulla. Einstein ütles, ma tahan mõelda Jumala mõtteid. Ja kahtlemata meie elu hakkab pihta meie mõtlemisest. Allan Laur ütles, et kõigepealt on mõte. Mõte annab sünni teole, tegu annab sünni harjumusele. Harjumus kujundab meie iseloomu, meie iseloom kujundab meie saatust. Ja sellepärast mõtted on väelised. Nendest on mõjutatud meie elu tase ja meie elu suund. Millise väärtusega asju me oma mõtte maailma paneme ja lubame, kuidas me asjade peale vaatame, on seotud kõik sellega, mis toimub meie sees, milline on meie taussüsteem, hinnangud meie ümber, mille najal või filtri, mille läbi me asju analüüsime ja vaatame. Ja sellepärast Jumala sõna taussüsteem meis ja usaldus ja usk Jumala peale aitab meil mõelda, isegi kui on võimatumad olukorrad, keerulised olukorrad, positiivsed mõtteid, lootusrikkaid mõtteid, mitte lihtsalt allandmise mõtteid, kriitilise mõtteid. Nüüd on asi läbi mõtteid. Ja sõbrad, ma kõnelisin seda jutlust ilmselt mingi 10 aastat tagasi ja perioodit olen sellest rääkinud jälle ja jälle, teinud ka sellest podcaste, aga siin siis selline pikem osa otse peale seda, kui ma olin tulnud Ameerikast ja mitte kõnelenud nüüd sel teemal seal, aga muudel teemadel, aga tahtsin jagada sellest meie Pärnu kogudusega ja jagan seda teiega täna siin, nii et olge õnnistatud. Aga minu kõne pealkiri on, ja ma tahaks seda pisut täna tutvustada, on see, et mõtle, mille peale sa mõtled. Mõtle, mille peale sa mõtled. Nii ma tahan rääkida natukene sellest, kui väelised on meie mõtted. 5. Moose raamatus, peatükk 32, ja ma tahan lugeda salmist 45-47. Kui Mooses oli rääkinud kõik need sõnad kogu Iisraelile, andis neile Jumala sõnad edasi, Jumala seadused, määrused, siis ta ütles neile, võtke südamesse kõik need sõnad, mis ma täna teile kordan, mis te peate andma käsuna oma lastele, et nad teeksid hoolsasti selle sinase käsuõpetuse järgi kõigi nende sõnade järele. Sest see ei ole tühine sõna, mis teile korda ei lähe, vaid see on teie elu. Ja selle sõna läbi te pikendate oma päevi. Minu arust see on juba väärt põhjus tõsist tähelepanu pöörata Jumala sõnale, kui see on sinu elu ja selle läbi sa pikendad oma päevi. See keegi siin, kes tahaks pikendada oma päevi? Enamus teist, väga rõõmustav. Me kõik tahame oma elu elada siin maa peal nii-öelda täisväärtuslikult ja lõpuni. Pikendate oma päevi sellel maal, kuhu te lähete üle Jordani, et seda pärida. Ja kui sa loed seda salmid, ütleb siin, et võtke oma südamesse, 45 salm, et, või 6 salm, võtke südamesse kõik need sõnad. Nüüd kuidas sa võtad need oma südamesse? Oled sa tihti kuulnud neid mõtteid, et inimesed ütlevad, et avame oma südamed. Väga huvitav, kuidas ma nüüd selle lahti avandad, mis need, kuidas seal eesti keeles öeldaksegi need, kui südame, seal on need klapid,
kuidas ma need klapid avan need? mis klapid mul seal kinni on, et ma peaks need uuesti lahti avama ja tead, mõnel tehakse südameoperatsioon, noh, kas siis süda avati lõpuks meele, et nüüd on asi juures. Ma ei tea, kas olen mõtled selle peale, et kuidas avad oma südame? Me oleme sellest nii palju rääkinud, me oleme seda kõik teistele ütlenud, aga me vahest isegi ei saa ise aru, et noh, kuidas sa seda südant avad siis. Kõigi ütleb, et kuidas ma oma südame avan, siis ma ütlen, ava oma süda. aga vaata, kus minuga viienda moosuse kuuendasse peatükki. Ja ma usun, et siin on üks võti südame avamise osas. Kuues peatükk, viies mooses ja salm kuus. Ja Mooses ütleb siin jällegi, Jumal muidugi ütleb tema kaudu, ja need sinased sõnad, milled ma täna sulle annan, jäägu su südamesse. Jaa. Nüüd mul on siin üks ülesanne ja mul on vaja need sõnad oma südamesse jätta. Ja me kõik peaks küsima, et no kuidas ma teen seda? Kui Jumal ütleb, et jätta need sõnad oma südamesse, et kuidas see asi käib? Ja ta ütleb siin, kinnita neid oma lastele kõvasti. Teiste sõnadega, räägi neid asju oma häälega. Ütle neid kõvasti. Ja kõnele neist kojas istudes ja teed käies. No, päris suure osa oma elus istud oma kojas või kodus, eks ole. On see tugitoolis või diivanil või kohvilaua taga või köögilaua taga või... No, ikka istud, eks ole. Istud. Need väga palju aega sa istud. Nii et siin väga palju aega, ütleb, et meil tuleks ka oma sõnu kasutada, Jumala sõna kõneleda. Ja teed käies. No teed käime ka muidugi. No sõidame autoga ka siiski, eks ole. Magama heites ja üles tõustes. Nii et see on ikka päris suur osa oma elust. See on need märgiks oma käte peale. Ja olgu need naastuks su silmade vahel. Kirjuta need oma koja piit jalgadele ja väravatele. See on huvitav, et nii palju kordi Jumala sõnas on öeldud, et ära kaota neid enesel silmist. Räägib siin sellest raamatust, nendest põhimõtetest siin raamatus Jumala sõnast, ära kaota neid omal silmist. Nüüd mida see tähendab? Sõna otses mõttes, meil tuleb seda sõna, seda raamatut panna jälle ja jälle oma silmad ette. See, et sa mäletad kartuli maitset, ei täida tingimata sinu kõhtu selle faktide, et sa mäletad seda. Sa pead selle kartuli jälle suhu panema, et see toidaks end. On mul õigus. Samamoodi lihaga, eks ole, ja kõigi muude toiduainetega. See, et ma mäletan, et mingisugune salm käis nii või teisiti, see on tore, aga see ei täida mind ennem, kuni ma panen seda oma silmad ette. Nüüd kui Jumal inimese lõi, siis Jumal lõi inimese oma näo järgi. Ja Jumal lõi inimese nagu kolme osaliseks. Ma usun, enamus teist teab, millest me räägime. Igaks juhuks, nende jaoks, kes on ära unustanud, ma panen kirja, aga mul pole millegi kirja panna. Näpuga. Aga see on siin, okei. Kes otsib selle jaoks. Nii, Jumal lõi inimese, andes talle siis kolm osa, mis need võiks olla? Keegi teab. Vaim, oho, meil on siin inimesed, kes mäletad asju. Väga tublid. Ja, on sul veel midagi? Sul on ihu, vaatake tublid. Okei. Ma teen selle siin tahvli peale puust ja punaseks. Kui me räägime sinu lihast, siis sinu liha on ilmselt kõige väline osa sinust. Sellega sa kontakteerud füüsilise maailmaga, me näeme üksteist, tunneme ära sen üksteist, eks ole, me oleme siin lihalikus maailmas ja me võiksime nagu sellisesse graafikusse panna, et see on kõige välisem osa meist. See oli kõige sisesem osa, eks ole. Nii et siin on sinu ihu. Nüüd, milline on sinu kõige nagu sisemisem osa sinust? Kõige sügavam, kõige see tõelisem sina. Nii et ma võiks sellesse graafikusse panna, et see
keskmine on siin. Ja mis see üle jääb, on muidugi see hing siin. Nüüd see on huvitav, kui nad on teinud sellist lahkamist või mis siis, millest nagu hing koosneb, siis hinge nagu selline kooslus on öeldud, et on mõtlemine. Ma loodan, see hääl teid ei eeri, mind säirib. Sinu tahe. Ja mis veel? Sinu emotsioonid. On sinu ihu, on sinu luustik, sinu lihased, sinu organid, muusest nahkaga organ, vaim, öeldakse, et see on intuitsioon. Südame tunnistus. Ja kommunikatsioonikeskus. See on osa, millega sa oled osaduses Jumalaga. Nüüd. Mõistus või meie hing, meie mõtlemine, see üks väga huvitav osa meis. Ja nagu ma ütlesin, et mõtle selle peale, mille peale sa mõtled. Sellel on tohutu vägi meie mõtetel. Ja kuidas sa saad asjad oma südamesse? Kuidas sa paned oma südame millegi peale? Väga lihtne, väga lihtsalt öeldud, sa suunad oma fookuse sellele. Sa nämmasta, kuidas, kui sa oma mõtted, oma meeled paned millegi peale, et su süda liigub selles suunas. Isegi Jumal ei saaks tungida sinu vaim inimesse, sinu tõelisse olemusse, ilma selleta, et ta läheks läbi sellest hinge barjäärist, sinu mõtlemisest. Tead, kui sa püüaksid kellegile rääkida Jumalast ja tema oma mõtetes ütleb, et mina ei usu, ma ei taha kuulda, mul pole seda vaja, mina arvan, et see on kõik välja mõeldis, see on üks samm enu hullu meelsust ja võitab selle vastu, ta isegi ei hakka suga kaasa mõtlema. Ega ta, see asi tema südamesse ei jõua. Aga sel hetkel, kui ta oma mõtted suunab selle teema üle, teeb, kuule mind huvitab see. Ma mäletan täpselt, kuidas see minuga juhtus. Et Jumalast ma midagi ei teanud, Jumalast ma aga midagi ma ei uskund, aga minu sõber sai kristlaseks. Ja minu sõber oli noormees minu klassivend, kellega ma olin koos käinud pidudel, nädalavahetustel, ostnud tead kotitäied alkoholi ja muidugi nikotiin ja kõik see. Ja siis tead, pidanud pidusid, ööd läbi seal, meil on mingisugust moraalitunnet. Ja nüüd äkis, et ühel päeval tema tuleb ütleb, et tema on uslik. Loomulikult ma tahtsin teada, mis juhtus mehega, sest et sama mehega me olime arutanud igasuguseid maailma filosoofiaid ja ufodest ja kosmose suurusest ja kõik elutähtsad küsimused ja nüüd äkis, et mees usub Jumalasse. Midagi oli juhtunud temaga. Ja mul tekis huvi asja vastu. Ja ma hakkasin, mäletan seda väga täpselt, mõtlema, kuidas suruda teda nurka ja tõestada talle, et Jumalat pole olemas. Aga ma hakkasin mõtlema asja peale. Ja sel õhtul, kui me rääkisime, ma mõtlesin nende teemadega kaasa, ma tundsin huvi, enne kui ta jõudis ühe vastuse mulle, nagu ammendavalt ära öelda, mul oli juba järgmine küsimus olemas. Ja tead, ma saan sellest täna aru, et ma tegelikult ka suunasin oma mõtted Jumala teema peale. Ma hakkasin esimest korda elus mõtlema selle peale. Ja selle õhtul oli üks punkt, kus ma mõtlesin nõnda, et võibolla Jumal on tõesti olemas. Ma mäletan seda. Sükkene mõte, sest vanasti ma ei võtnud sukkest mõtted vastu. See oli enne kuulmatu. See oli, tead, nõrgukeste jaoks, läbi põlenud, tead, tossikeste jaoks elus, kes uskusid Jumalasse. Ma ei tahtnud olla üks nendest. Ja nüüd lõpuks ma mõtlesin, ma siiski korraks julgen mõelda seda mõtet, et äkki
äkki see ei ole jama. Äkki see ei ole välja mõeldis. Ja kui ma lubasin sellisel mõttel jääda oma pähe, järgmisel hetkel ma kogesin, et midagi juhtus siin südames. Ja ära ütle, et mõtted ja sinu süda ei ole ühendatud. Mille peale sa fookuse paned, selles suunas liigub su süda. Kas sa suudad ära armuda kellegisse, kelle peale sa kunagi mõtle? Kui sa viskad need mõtted kogu peast välja, need ei jõua su südamesse. Sama asja on hirmuga, sama asja on himuga, sama asja on muredega. Asjad ei jõua sinu südamesse, kui sa ei pane oma fookus sellele. Aga meie mõistus on ühendaja, mis liigutab sinu fookuse ja sinu kire ja sinu südame nende asjade peale. Nii kui Jumal ütles oma sõnas, et pane need oma südamesse, siis ta ei pidanud silmas loomulikult, et me kuidagi teeme mingi süsti ja süstime endale midagi sisse, sest see ei ole, kuidas need asjad südamesse lähevad. Aga ta ütles, et mõtles, et ava oma mõtted selles suunas. Pane need oma silma ette. Pane see oma fookus ette. Meil on teatud fookus meie elus. Iga päev mingid asjad peal. Kas pole nii? Mingid asjad, mis sa ära teed, mingid asjad, mis sa oled harjunud tegema. Aga ütles, pane see sinna juurde. Tee see sõna oma fookuseks, et sinu hing võiks selles suunas liikuda. On tohutu vägi, kui inimene oma mõtted fokuseerib. Ma mõtlen isegi, et suured saavutajad ja leiutajad ja avastajad ja probleemide lahendajad on tegelikult ilma, et nad oleksid olnud kristlased, ilma, et seal oleks olnud selles mõttes Jumalaga midagi pismist, et nad oleks Jumala käest abi palunud, aga nad on lihtsalt mõtelnud välja teatud asjad. Ma mõtlen nagu Einstein. Nii palju kui ma tean, ta ei olnud mees, kes uskus Jumalasse, aga mehele meelis mõelda. Edison, Thomas Edison, ütles nõnda, et teised mehed mõtlevad päev läbi igasugust asjade peale. Mina mõtlen ühe asja peale terve päev läbi. Ja vahest on teatud elus ajad, kus me peame fokusseeruma oma mõtted teatud asja peale. Ja sa avastad, milline vägi on selle, kui sa fookuse pöörad millegile. Kuidas need asjad pööravad su südame õiges suunas. Et pannes oma mõtlemise mingi asja peale, avab sinu vaimu millegile. Pannes oma meeled mingis suunas, avab sinu vaimu nendele asjadele. Nüüd sa tead, kuidas asjad jõuavad sinu südamesse, sa mõtled huvitav, kuidas need asjad on jõudnud sinna. Sa panid oma fookuse sinna ja sinu vaim avanes selles suunas. See on päris huvitav, kas pole nii? Väga tähtis. Kas mäletad seda, kui Peetrus läks Samaaria linna ja sõitles nõid Siimonat ja ütles niimoodi, et su süda ei ole avameelne Jumal ees. Ja mis ta ütles selle olukorra lahenduseks tema jaoks? Ütles, paranda meelt. Et Jumal sulle andeks annaks ja sa saaksid sellest vihasapist või sellest lahti, milles sa oled kinni seotud. Et midagi oli juhtunud selle mehe südames. Ta ütles, kui sa suunad oma meeled selle pealt, mida sa oled teinud uute teemade peale, siis su süda liigub ka selles suunas ja sa saad oma asjad korda. Sa ei saa oma südant parandada ilma selleta, et sa võtaksid oma fookuse selle pealt ja tõstaksid selle millegi muu peale. Amen. Mäletad, mida Piibel ütleb Juudast? Et kõik need 12 apostlit, ta loetleb üles, ütleb Juudas, kes sai ära andjaks. Ta ei olnud alguses ära andja, ta ei tulnud kohe pahade mõtetega sellesse kampa, aga ta tuli puhta südamega, aga siis hakkasid teatud mõtted tema peas tiirlema ja lõpuks Piibel ütleb ka, et Johannese 13. peatükis seal, kui issand pesi jüngriti jalgu, ütleb 13.2, et ja Juudas, kelle südamesse oli saatan pannud mõtte Jeesust ära anda. Lõpuks oli see jõunud tema südamesse. Need asjad liiguvad meie mõtetest lõpuks
ka südamesse. Ja sellepärast need on olulised tähele panna. Aga see hea uudis on see, et meil on meeleval meie mõtetule. Meil on meeleval meie mõtetule. Näiteks Piibel ütleb Koloslastele kirjas peatükkis 3 ja 2 salme, et mõtelge selle peale, mis on ülal. No keegi ei saaks nii öelda, kui ma ei suudaks mõelda selle peale, mille peale ma parasugu mõtlen. Mõtlen, mille peale ma mõtlen, eks ole. Ma ei saa oma mõteid suunata, aga ma saan suunata. Matteuse evangeeliumis Jeesus ütles seal, et ärge muretsege ühtigi ja ingliskeelne parem tõlgene, et öeldakse, et ärge võtke ühtegi mõtet. Ärge võtke vastu ühtegi mõtet. Kenneth Copeland rääkis oma tütrest, tema tütar Kelly, kes, ma ei tea, mitu lastal on, 4-5 last vist, aga üks nendest jõulu laupäeval või esimesel jõulupäeval jäi haigeks. Ja kui ta haiglasse viidi, siis diagnoositi tal meningiit, raskekujuline meningiit, haigus, mis võib lõppeda surmaga. Ja selles samas haiglas oli mitukend last surnud selle meningiidi viiruse kätte. Ja kui Kelly Copeland sai sellest diagnoosist teada ja seal olid veel mõned sugulased. Kenneth ja Gloria olid ära teises osariigis kuskil puhkamas ja siis Kelly tuli välja sealt palatist ja ütles oma õe mehele, ütles, ma keeldun kartmaks. Sest hirmu raport tuli ja see püüdis tead suruda ennast tema südamesse, tema mõtetesse, ütles, ma keeldun kartmaks. Sõber, meil on meelevald meie mõtetule. Aga mõtteid ei saa lihtsalt välja ajada teiste mõtetega. Paljud teist on olnud vahest, öösel läheb sul uni ära, igasugused mõtted hakkavad su pähe tungima ja sa tunned ennast nii jõuetuna seal voodis ja igasugused tead, sa tead, sa ei maga, aga su ka tunne nagu sa oleks unenäol mingisugused Need mõtted võtavad süksid kujusid, et graafik on nii võimus. ja sa tunned, et ma ei suuda nagu tegeleda selle asjaga. Siin ma olen väsin, jõuetu, liha, nõrk. Ja ma ei tea, kas keegi on seda kogend, aga sa leiadki seda, et sa ei saa oma mõtetega võidelda nende mõtete vastu. Tead, mis on veel võimsam kui mõtted? On sõnad. Halleluja. Sõnad on kõige võimsam tööris kogu universumis. Tead, see on väga lihtne näide, tead, et kui sa hakkad oma mõtetes lugema numbreid 1-10. ja kui ma teeksin sellise katsedeega, siis ma arvan, sa leiaks selle tõsi olevat. Ja kui ma loen oma mõtetes 1-10, Ja äkiselt keegi ütleb mulle, ütle nüüd välja oma nimi. Ja ma ütlen, Jaro Peensalu. Mis juhtus minu lugemisega minu mõtetes? See peatus. Ma ei saa lugeda edasi mõtetes numbreid ja samal ajal öelda midagi välja. Nii et sel hetkel, kui sa midagi ütled, siin midagi peatub. Sest sõnad on vaimsed asjad. Ja Piibel ütleb ühes tõlkes, et kui Jumal inimese lõi, siis ta lõi rääkiva vaimu. Ja kui sa räägid välja oma sõnu ja kui sa räägid Jumala sõnu välja, siis see vaimne jõud võtab meelevalla selle mõtlemise üle ja suunab selle õigesse paika ja suunab sinu südame õiges suunas. Ja sellepärast Jumala sõna meie suus on kõige vägema prelv, mis meil üldse olla saab. Aamen. Ma lugesin just eile öösel veel Joosuast ja Kaalebist. Sa oled kindlasti kuulnud seda maakuulajate lugu ja Mooses saates 12 maakuulajat kõigist Iisraeli suguarudest ühe mehe vaatama Kaanani maad. Ja see on huvitav täheldada seda, et kõik need mehed, keda ta siis välja valis, ütles, et olid oma suguaru pealikud. Nüüd pealikuks ei saa mingisugune künn. Ole sa nõus sellega. Seal on miljonid inimesed, eks ole, seal on suured nagu rahvaulgad, kelle üle olla juhiks ja see juht ei saanud olla mingisugune äbarik. Ometegi isegi nendest meestest,
Muuses ütles, minge välja vaadake, kas see maa on tugev, kas need linnad on kindlustatud, kas selle rahvas on tugev või nõrk või mis nad on, kas seal on jõukus sellel maal ja nii edasi, nii edasi. Ja kui nad tagasi tulid, siis nendest 12 nagu tugevast juhist osutus 10 tegelikult araks löödud olevat. Ja nad ütlesid, et see maa on tõesti super maa, voolab piima ja mett, aga me ei usu, et me suudaksime sinna sisse minna. Seal olid hiilased seal maal ja me nägime välja enda silmis nagu rohutirtsud ja ilmselgelt nägime välja ka nende silmis nagu rohutirtsud. Ja siis piibel ütleb, nad tõssid nagu laimu selle maa kohta. Aga Kaalebi ja Joosua hüüdsid sinna sekka, ütlesid, ei, mingem siiski sinna maale, sest me suudame selle vallutada. Nemad nägid seda samasugust olukorda. Aga ja ma usun absoluutselt, samasugused hirmu mõtted tuli nende pähe, kui nad nägid hiiglasi, kui nad nägid need olukordi kindlustatud linnu, aga need mehed tõssid oma hääle ja sõitsid sisse sinna negatiivistate mõtete keskuses, kuule, see jutt ja see mõtlemine, see ei kõlba kuskile, me suudame seda teha. Ja sõbrad, kui tihti on meie elus need punktid, kus sa võibolla mõtled, et seal ma istun oma mõtete keskel ja oma tead, depressioonis või ma tunnen sellest madalat tunnet endaga, ma olen seal voodis vähkren ja selle asemel, et lihtsalt istuda oodata seal, et kuni ise enesest asjad paremaks lähevad, pane oma sõnad tööle enda jaoks. Räägi Jumala sõna julgustust enda ellu. Ma olen kuulnud seda, et inimesed ei pidanud mitte hulluks minema, mitte selle läbi, mis neile räägitakse, mida nad ise endal räägivad. Aga räägi julgustavaid sõnu ise endale. Räägi ülestõstvaid sõnu ise endale. Mõtelge selle peale, mis on ülal. Ma tahan veel lugeda teile Joosua raamatust peatükist 1 ja salm 8. Kindlasti väga tuttav koht kõigile siin. Ja ma olen selle kirjakoha üle ka enne kõnelend, aga see päris huvitav. Ma arvan, me võime sinna vaadata, kui sul on piibel lahti. Joosua 1.8 ütleb, et ärgu lahkugu sa käsuõpetuse raamat sinu suust. Ja kui ma seda kirjakohta olen kunagi varem ka kasutanud, ma olen alati pannud tähelepanu sellele, et mõtle selle sõnale. Mõtle. Rääginud mõtlemise väest. Aga üks hetk ma avastasin, et esimene samm oli siin, et ütles, ärgu lahkugu see sinu suust. Kui sa tunned üksikuna ja maha jäätuna ja tunned madalat enese hinnangut, parim asi teha on öelda, Jumal armastab mind. Jumal armastab mind sellisena, nagu ma olen. Ma ütlen just nüüd ise endale, Jumal on minuga. Tema hoolib minust. Tema on mind valinud. Julgustada ise ennast. Ärgu lahku, kui sa käsupad sa raamat sinu suust. Vaid mõtle sellele päeval ja öösel. Nüüd mida enamus teist öösel teevad? Mõned võibolla on öövahid, siis on teine lugu, aga kui sa just ei ole öövalvur, siis tavaliselt sa magad öösiti. Amen. Aga oled sa tähele pannud, et teatud tegevused päeval, mida sa oled nagu oma fookuse selle peale pannud ja oma meeled selle peale suunanud ja su süda on olnud sellega kaasas, võibolla mingi põnevasi, kus on sul olnud tõeline kirg selle asja suhtes, siis samal öösel sa kipud nägema neid, tead, situatsioon uuesti, kus oli väga pingeline või selline või ka positiivses mõttes väga põnevasi, sa, noh, nii öelda, isegi need mõtted täidavad sind öösel. Nüüd, kui ma ütlen sulle, mida sa öösite mõtled, siis tavaliselt seda, mida sa oled päeval mõtelnud. Nii kui ta ütleb siin, et mõtle selle peale päeval ja öösel, kui ma mõtlen Jumala sõna üle päeval, siis ma ütlen sulle, varsti hakkavad Jumala sõnad ilmuma ka sulle sinu ööse unenägudes, sinu öösel mõtlemises. Keegi ütles nii hästi, et kui minu suu julgustab minu südant, selle ajal, kui on kerged ajad, siis minu süda toob esile
minu suhu need sõnad siis, kui on rasked ajad. Halleluja! Ja sa avastad, et sinu sees tuleb välja midagi, mida sa oled sinna sisse panustanud. Ja ta ütleb, et mõtle nende üle päeval ja öösel. Ja teed on üks huvitav asi. Kui sa algustad mingisuguse uue oskuse omandamist, paljutest teavad, et algus on väga raske tulema. Ma olen käinud nüüd juba aastaid lauatennist mängimas ja ma imestan vahest nende üle, kes tulevad sinna esimest korda ja ei sa kuidagi sellel pallile pihta. Ja tead, kui sa oled juba mõnda aega harjutanud, siis no, sul tuleb see väga loomulikult, see on väga kiire. Ja siis sa nagu unustad ära, kui raske see oli alguses. ja ikka läks mööda ja põhiline asi korjad pallimaast kogu aeg. Sellest sa saadki igiseks alguses, kõik palli järgi. Aga lõpuks ikka palli on juba laua peal. Aga see on huvitav, et kui sa näiteks teed päeval trenni ja õpid, ma ei tea, laverit mängima või õpid pilli mängima või õpid mingit oskust, siis teadlased ütlevad meile täna, et öösel sinu aju salvestab teatud lihasmälu selle uue oskuse suhtes. Teatud nii öelda selline närvi, selline jada kinnitatakse, mis aitab sul järjest lihtsamini seda harjutust teha. Ja mida rohkem sa harjutad seda päeval ja öösel sinu organism ehitab selle tehas mälu sinu sisse, siis lõpuks ja mingi aja pärast tuleb see väga lihtsalt sul välja, see on peagu automaatne. Ja sõbrad, sama asi võib juhtuda selle raamatuga, Jumala sõnaga. Et kui ma päeval selle peale mõtlen ja see kinnitub minusse isegi öösel, nagu Piibri ütleb, mõeldes päeval öösel, siis ei ole enam raske teha seda, mida öeldakse siin järgmises salmis. Et sa mõtleksid selle peale päeval ja öösel ja et sa peaksid hoolsasti kõike, mis sinna on kirjutanud. See on palju lihtsam seda harjutust teha, kui ma olen seda nii palju harjutanud ja minu nii öelda aju on selle kinnitanud minusse, see tuleb peagu isenest välja. See on osa minu elust. Et sa peaksid hoolsasti kõike, mis sinna on kirjutatud, sest siis õnnestub su teekond. Ja siis on sul kordaminek. Nii et, sõbrad, mina usun, et Jumal tahab meile tuletada seda, et me mõtleksime selle peale, mille peale me mõtleme. Mis on sinu mõtted sinu peas? Kui sa võitled ründavate mõtetega, sa pead hakkama endale rääkima. Sa pead hakkama julgustama ennast Jumala sõnaga. Võib-olla sa ootad, et keegi teine kuskilt tuleks. Keegi teine nii öelda, tõstaksid üles, aga ole sina see, kes julgustab ennast. Sõbrad Iisraeli rahvas ei pääsenud tõotatud maale, kuna nad mõtlesid valesti. No, mõtlesid valesti. See on huvitav, Jumal ütles nende kohta, et ükski nendest meestest, kes on siin ütelnud, et me ei suuda minna sinna maale, ei saa sinna maale. Ja need, kes kõrbes Need lapsed, see uus põlgond sündis neile, need jõudsid sinna maale. Ja see ütleb meile, kui tähtis on meie mõtlemine. Sest sinu mõtted suunavad sinu südant. Ja mille peale sa oma meeled paned, avab sinu vaimu sellele teemale. Sellepärast ole ettevaatlik, millele sa avad oma südame. Mida sa vaatad? Mida sa kuulad? Keda sa kuulad? mida nad räägivad? Mis sõnu nad räägivad? Sa ei taha igasugused asju siia oma südamesse, sest Piibel ütleb, et hoia oma südant enam kui kõike muud. Sest sellest lähtub elu, kuidas sa hoiad oma südant? Mitte lihtsalt tead kilp ees, aga sa hoiad oma mõtteid. Sa vaatad, millele sa lased oma fookust minna. Ja sa hoiad oma vaimu avanevast valedele asjadele. Kuidas inimesed saavad seotud mingisugustest võimsatest sidumistest, nagu näiteks pornograafia? Andanud oma meeled sellele. Ja lõpuks see uuristab ennast nende südamesse, haarab kinni nende elust, himu vaimsab nendest jagu. Ja see kõik hakkas pihta fookusest. Ja kõik muutub jälle, kui sa pöörad oma fookuse. Amen. Ja pastorina ma ei saa väga palju ära teha sinu jaoks. Ma saan sinna end julgustada. Selles mõttes
sina ja mina saame ainult ise võtta ja nii öelda panna seda oma ellu toimima ja kasutada seda kui tüürista meie elus. Halleluja. Taavet läks Goljatile vastu, teised kõik põgenesid, aga Taavet uskus, et tema suudab tema võita. See on, mis tema mõtlemine oli. Ja Henry Ford aastat hiljem ütles, et kui sa usud, et sa suudad, või kui sa usud, et sa ei suuda, siis mõlemil korral sul on õigus. Aga Taavet oli mees, kes näitas seda oma eluga. Halleluja. Nii et kui Jumal ütleb oma sõnast, tulles tagasi selle alguse juurde, et pane need oma südamesse. Ja ma ütlen sulle midagi. Kui surve tuleb sinu elu suht peale ja väljakutsed tabavad sind, siis tuleb alati välja see, mis on su südames. Ja. Aga kui ta ütleb, et pane need oma südamesse, kuidas ma teen seda? Ma pöörun oma fookuse selle asjale. Nüüd ma ei tea, kui paljud teist, aga mina olen vajanud seda teha, et oma fookust teritada selle sõna suhtes. Sest vahest me tuleme ja mõtleme, et me elame sellise professionaalse kristlusajal, kus kui ma lähen hambaarsti juurde, kui mul on hambavalu, lähen hambaarsti juurde, kui mul on silmaga probleem, lähen silmaarsti juurde, kui ma vajan jutlust, lähen kogudusse. Et pastor, see on professionaalne jutlustaja ja tema õhutab mind üles. Ei, Jumal kutsub meid ennast ehitama meie isikliku elu ja see hakkab pihta meie vaimulikust elust, meie suhtest Jumalaga, hakkab pihta sellest sõnast, sellega algas kõik pihta, sellega lõpeb kõik, selle najal kõik kestab ja toetatakse selle sõna najal. Ja sõbrad, ma julgustan teid vaatma selle peale, mille peale sa oma fookuse paned. Ja kui sa tahad näha rohkem jumalasõna tõotusi täitumas oma elus sõber, siis pöörage oma fookus ja tähelepanu sellele. Ja sinu süda avaneb sellele. Kuidas sa saad ilmutust? Sa kõigepealt hakkad mõtlema selle asja peale. Sa mõtlesid, et miks ta nii ütles? Miks ta nii ütles? Ja siis äkitselt sul tuleb üks mõte sinu sisse ja see tabab sinna nagu üks pall, et su sees, wow, ma saan aru, ma näen. Üks ilmutus tuleb sinu südamesse. Aga see ei tulnud sinu südamesse ennem, kuni sa suunasid oma mõtted selle teema üle. Tead, kirjanikud ütlevad ka, kui tihti tuleb neil vaim peale kirjutada mingid raamatud, väga arva. Nad lihtsalt suunavad oma fookuse sellele. Täna ma hakkan kirjutama edasi seda raamatut. Ma olen kuulnud seda, ma olen uurinud seda. Ma olen seda ise oma nahal kogenud. Kui sa arvad, et ma istun ja mul on kodus niimoodi ja äkki see tabab jutlus mind. Wow! Pühapäev ma lähen ja kõnelen seda. Absoluutselt mitte. Ma võin kuni pühapäeva omikuni viimase hetken istuda seal ja tunda mitte mingisugust vaimulikku tunnet ennast ja mitte mingisugust juhtimist mingis suunas. Kuni ma panen oma fookuse selle peale. Sõbrad, püha vaim on kogu aeg sisse lülitatud. Me peame ise ennast vahel aegalt sisse lülitama. See on see küsimus. Ja kui sa lülitad ennast sisse, siis sa näed seda, et tema on juba sisse lülitatud. Ja mina usun, et Jumala kutse meile täna hommikul, et lülita ennast rohkem sisse. Lülita ennast sagedamine sisse. Sellele lainele, kus Jumala vaim on ja kus tema sõna siin tulestasta. Jeesuse nimel. Kas sa võtas selle sõna vastu, nagu ütleb Joel Austin, mulle meelib see. Halleluja. Tänu Issandale. Isa, me palume täna hommikul sinu sõna alusel, et meie meeled ja meie süda oleks suunatud sinu sõna peale. Kui see töötas Joosua elus ja sa ütlesid temale, et ärgu lahku see raamat sinu suust, vaid mõtle selle peale päeval ja öösel, kui sa ütlesid Iisraeli rahvale, et pidage kõik need sõnad oma südames, kui sa ütlesid oma jüngritele, et mõtelge selle peale, mis on ülal. Issand, siis kui palju enam täna, kes meie elame siin 21. sajandil vajame, Isand, sinu sõna oma silmees hoida, vajame sinu sõnaga julgustada oma elusid, vajame sellega julgustada teiste elusid, Issand, ja rajada oma elu selle kalju peale,
mille peale kunagi ükski torm ja vihm ja tuuled ja tõusuvesi ei saa seda maja lammutada. Issand, sest see on ehitatud kalju peale. Me täname sind, Jumal, selle eest, mida sa meie elus teed, et sa teed meid tugevaks. Ja issand, et see tugevus ei tule mitte ilma selleta, et me midagi ei panustaks ise, aga kui me panustame ja oma tähelepanu ja fookuse ja meeled suuname millegile, issand, siis me avame oma südamed sellel teemale ja sina saad panustada midagi meie vaim inimesse, sinna, kus see meie tõeline keskpunkt on, issand, ja ehitada meid ülesse pühaks eluasemeks, issand, seal, kus sina elad. Ja me täname sind selle hea töös, mis sa meie sees teed. Issand, ma usun, et sinu sõna on julgustanud sinu rahvast täna hommikul ja et see sõna saab ka dissipliiniks meie kõigi eludes. Minu elus kaas arvatud. Isand, me tahame olla sinu sõna tegijad ja sinu sõna kuulijad. Ja me täname sind selle eest, et see sõna muudab meid, kui me seda oma südamesse vastu võtame. Jeesuse võimsal nimel. Halleluja. Amen. Mul tuli meelde veel üks uurimus, mis tehti, mis ütleb nõnda, et inimestele jääb meelde 10% sellest, mida nad loevad. Ma loen väga palju raamatuid, aga ma olen ka aussuga väga vähe pärast on mul meeles sellest raamatust, sest jälle järgmine raamat ja kuigi ma joonin need alla ja mul on suga tunne selle hetke, kui ma loen seda, et see jääb mulle meelde, see on nii hea. Aga pärast osutub see ikkagi meelest läinud olevaks. 20% jääb meelde sellest, mida inimesed kuulevad. 30% sellest, mida nad näevad. 50% kui nad näevad ja kuulevad koos. 70% jääb aga meelde see, mida inimesed ütlevad. Kui sa ise seda ütled, see tõenäosus, et see jääb sulle meelde, on palju suurem. Sellest ma mäletan, minu ema alati ütles ka, et luuletust pähe õppida, hakka seda lihtsalt ütlema, hakka seda läbi kirjutama, siis ütlema seda ja see ütlemine on tohutu mägi, kui sa seda lihtsalt korrutad ise endale. Kordamine on tarkusema. Ja 90% jääb meelde siis, kui sa ütled midagi tehes. Hojas istudes, teed käies. Nii et ütlemisel, meie sõnadel on tohutu mägi ja kaasabi meie vaimulikul elule. Meie fookusele. Ja meie südame olukorrale. Amen.